еңбек әпкелерінің апайларын бізге, апайларымыз бізге біраз нәрсе айтты. Толғымал, бірақ біз бұны білеміз е, бұл? Бұл әдет ұлттарымыз бәрін білеміз, себебі қазақтар мал шаруашылығымен айналысқандықтан. Енді осы бүгінгі экскурсиядан бізде қорытынды сөз, және қалай ойлайсың? Біз бұл экскурсияға келіп, біз ата-бабаларымыз қандай құрал жабдықтар ұстанғанын білеміз, және де біз табиғатты аялау керек екенін білеміз, олардың қандай дін ұстанғанын байқаймыз. Яғни біз бүгін сіздермен сонда жалпы осы туған өлкенің